Faatalofa Samoa le atunuu pele, ia, i le mafuta mai i lenei vaega o le aso, tatou polokalame masani o le TV Samoa e tautua mo oe, ia, i vaiaso taitasi, aua lava lau faafofoga i mea o tutupu, le gata i Samoa, ia, tonu foi i San Diego nei. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo le tauatai. O le Aso Sa lenei i Amerika i lona tauafiafi ina ua tea tonu le 15 e tea i le 6 o le tauafiafi. Ia, ua maea foi tapenaga sa feagai ma ia lenei aso, ia, aemaise o lotu ma sauniga, ia, i so o se fatafaitaulaga. Ia, o lea ua tauafiafi i Amerika, ua maea foi fuafuaga faale-talalelei. Sa alo i ai le paia o le aufaigaluega, sa fitaituga i ai le mamalu o le aufaigaluega, ia, i so o se fatafaitaulaga. Malo le onosai. Faatalofa atu foi i o tatou matua, le mafai ona faagaloina o tatou tama ma tina matutua, ia, i le latou foi pitolaau o le tatalo ma tapuai faiva alofilima e feagai ma le atunuu. Ia, aemaise foi alo ma fanau, lea lava ua maua mai le tatou polokalame, fiafia lava e faafeiloai. Faatalofa atu foi faapitoa i si ou uso matua, ia, le afioga ia Lupematasila Lula Lafoga ma le faletua ia Mele, ia, o lo o faafogafoga mai, ia, i Niu Sila. E gata i lea, ia, o le si ou uso ia Manu Tufiu Lafoga, ia, aemaise le nofo alo o lo o faafofoga mai, ia, i Seattle. Malo le soifua. Ia, faasolo tatou polokalame a maea, ia, ona momoli atu lea o alofaaga o le tatou TV Samoa, ia, o mafuta mai lenei aso, ia, aemaise foi nai tuafafine ma nai o tatou aiga, uo ma au mea mamae. Malo le soifua. Ae o le vaega lenei o le tatou polokalame, e le mafai ona faagaloina le tautua faifaipea a le TV Samoa mo se pese e momoli ai alofaaga o le tatou TV, nai o tatou tama ma tina matutua, o maua i mai ma gasegase o le tino, po o le falemai, po o maota ma laoa, fia momoli se pese, fia taina se pese mo outou, ia, e faamama avega a o feagai ai ma mafatiaga o le tino. Tatalo i le Atua, ia, toe maua le malosi. O ia o le fomai sili, ia, maua le malosi e feagai ai ma nai aiga, ia, aemaise o galuega o feagai ai. Pese nei mo outou uma lava, sila faafofoga. Mavae ese atu le pō, le toe maua sau malolo, o mafaufauga o lou loto, e faataamilo i mao, pei o se manu e tagi taamilo, po o se agaga i se mea lilo, ae a o lona ata, e lafo ia ipu, ae pe moni ou alofa. Ia sa e folafola, musu e faalogo, e tufai asola. E tutupu ou lagona faapei o se ua pologa, saisaitia lou nei ola, tafia mauaina se saolotoga, na ona nofo ma moomooga, fia vaai i ou fofoga, ua lava lea mo au, Paola i ou totoga, ae pe moni ou alofa. Ia sa e folafola, musu e faalogo, e tufai asola. Ae sauia oe le manamea, se e tau mai po a fea ea. Le alofa, ua fai faavalea. Ae pe moni ou alofa, ia sa e folafola, musu e faalogo, e tufai asola. Malo le onosai. E fia momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa, faafeiloai atu foi nisi foi e mafai ona mafuta mai i le tatou polokalame i le aso. Ia aemaise foi nai tuafafine, ia o momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa, faafeiloai atu i le faletua ia Aifua Likitau, ia o lo o faafogafoga mai i Auckland, New Zealand. Ia, soifua manuia i lau Afioga i le faletua. E gata i lea o le tamaitai ia Vetina Milovale, ia, o nisi foi o tuafafine ma o outou aiga ua leva le i toe feiloai, ia ua avea nei mea o Facebook ma YouTube, ua maua le avanoa e feiloai i luga o api o foliga. Faafetai, it has been a long, long time lea faatoa tatou toe feiloai. Ia, viia le Atua i upega tafailagi ua mafai ai ona tatou feiloai. Malo le soifua maua, sis, ia alofa atu ia te oe ma le paia o aiga aemaise nai fanau. O tatou supporters, ia po o lau vaega masani ona lagolagoina le tatou polokalame. Ia lea foi ua mafuta mai le tamaitai ia Marieta, yeah, Aialua Samu, o Will Atofa, ia le uso ia Isamaeli Salevi, ia all the way from Alaska. O lo o faafogafoga mai Rebecca Ropas, po Ropas, ia Sefo Nicolau, malo le soifua, le uso ia Toa Brown, ia all the way from Porirua, Aotearoa, New Zealand. Soifua manuia, so ia King Joey, Hawkeye, ia Timuia 685, soifua manuia. Josephine Leota, malo le soifua i te o le faletua. Ia, aemaise foi le susuga ia Miti Soli, soifua manuia. O le uso ia Toai Kaisa ma le faletua ia Sina ma le nofoalo, malo le soifua maua i lenei foi aso. O le uso ia Lole Sione, soifua manuia. Ia, aemaise foi le uso ia Alexandra Tualasea, soifua manuia. Mafai ona mafuta mai le tatou polokalame i lenei aso. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Stay tuned. We'll be right back after this. O lea ua mafuta mai le tatou Malo masani. Ia le afioga foi i le tausala, ia po o le tamaitai alagi o le tatou Media Samoa, le President. Ia ua lava se tautua mo oe i lenei aso, lou atunuu pele. Soifua manuia lau Afioga i le President o le tatou Tusitala i Samoa, Lagi, malo le soifua i lenei aso. Ia soifua manuia lau Susuga Tuilaepa. Ia, afai o i ai se isi o lua toalua, ia faatalofa atu foi i lo soatau i lenei aoauli. Ia faapena foi ona faatalofa atu i le paia ma le mamalu o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame, ia aemaise foi tatou paaga masani. Ia talofa. Malo, malo faafetai o lea ua faapai lo tatou atunuu. Lagi, se i ta amata mai faamasinoga faamolemole. Lelei, ia, ou te iloa o le vaiaso talu ai lea na avatu ai le ta highlight o iloga foi lea a le susuga ia Papalii Siofa Pekau. Ia, ou te iloa se tasi lea o faamasinoga po o cases foi lele o tulimatai foi e le atunuu, ona o lea foi e tuuaia ai nisi maualuluga o le atunuu. Moi lava. Ia, e ono moliaga o lo o molia ai ia lenei tamaitai, moliaga o le fasioti tagata se i tulou, ia o le fasioti tagata paʻivalea, o le manslaughter, ia o le faa o manua tuga i le maliu, ia faatasi ai ma moliaga e lua, o le umiaina lea o se auupega matautia. O auupega la o lo o taua i totonu o lipoti a leoleo, ia o le naifi se i tulou ma le samala. Ia e 13 molimau a le itu a leoleo, ua maea uma la le toatele, se i vagana ai la le toatasi o lo o faatali faatoa taunuu mai i nei Samoa i le aso 6 o Setema, ona valaau ai lea o lana molimau i le aso 11 o Setema. Ae o se otootoga o le mataupu ua i luma o le faamasinoga, ia, tusa i ma mau a leoleo, e 3 aso o taatia le tino maliu o le ua maliu, ia po o le afioga foi i le tamaitai polofesa ia Sina Vaiana Dr. Carolyn Cabot i le mea na tupu ai faalavelave faatoa iloa le tino maliu o lea tamaitai. E tusa ai la ma mau, o le aso 24 o Mei, tausaga ua tuanai, o le aso Faraile lea na tupu ai le faalavelave, ona maea lea ona faatino le e le ua tuuaia le faalavelave, ona agai lea o le tamaitai i le fale foga le mataaga i Vavau Beach Palace. Ia, o le taavale lea na maliu, ia na faaaoga e malaga ai i Vavau, taunuu i Vavau moe ai i le po. Malama le aso Toonai, toe faaauau le malaga i Lotofaga. Ia, ona toe moe foi lea i ina i Lotofaga, a o lea lava e le o iloa le faalavelave lea na tupu. O le taeao o le aso o le aso Sa, aso 26 o Me, faatoa talanoa ai le tamaitai o Papalii i lona tausoga i Lotofaga ma faailo loa i ai le faalavelave na tupu. O i ina la lea na valaau mai ai loa ia leoleo ma tau i ai o lo o i ai se tino maliu i se fale i Vaivase. O le molimau la sa fai, a i ai molimau a i laua nei mai Vavau, le mataaga lea na faatino e le mo leoleo, na faaalia ai la ia e le o lo o vaaia ia le mataaga, ia le afioga ia Losa Losi Malologa Tu. Na taunuu atu sia i Vavau i le afiafi o le Aso Faraile ua tea le 6. Matau mai, o i le mataaga lea, e leai se moli i le po ma e leai foi ni moega, e le momoe ai la nisi i le po, na o le faamoemoe lava ia o le mataaga mo tafaoga foi lea o le ao. Peitai o le tauanau o Papalii na mafua ai ona faataga le moe i se tasi o fale Samoa i lea po. Ia na faatonuina foi la ia e Losalosi se tasi o tagata faigaluega ina ia alu e moe i le isi fale Samoa ona o le popolega ne i tupu se faalavelave iā Sia ae na o ia lea e moe i i. Malama le taeao o le Aso Toonai, e ala mai le tama faigaluega ua leai se Papalii mai le fale a o lo o tu lava le taavale i fafo. Ona agai loa lea e sue. Ua mulimuli nei la ia le tama i tulaga vae o Papalii i luga o le oneone. Savali savali lava alu atu gata le savaliga i le mea o lo o i ai le togavao. O le popole la o le tama faigaluega ua le iloa po o fea a sue i ai, na mafua ai ona toe valaau loa ia Losalose. Ona afio atu lea o Losalosi ma latou faisaili i le tamaitai o Papalii. Ia na maua atu Papalii o taoto i luga o le papa maa, taulia foi o mea nei pei ni papa vevela ia, po o le tea o le 10 taeao, ia o lo o taoto le tamaitai, o lo o fufi ona mata i laugapapa mo laau foi ia ferns, ina ua fafagu ma fai ai e agai mai i le fale mataaga, ae talosaga ia Papalii mo se 2 itula se i nofonofo ai. O peitai e le i taliaina e le toeaina, ona o le popole o le toeaina, ona o lea e fai mai na ia e vaai atu pe i ai se mea mamafa i le mafaufau o Papalii. Anyway, na toe oo mai lava i le fale, ona omai lea i le fale mataaga, ma o i ina na toe faaauau ai le malaga a Papalii agai loa i o i Lotofaga. I le taeao la o le Aso Sa, ina ua alafai faatoa logo ai e Sia po o Papalii i le faalavelave na tupu. Na valaau mai loa laia o lona tausoga ta'u i leoleo, ona agai atu loa lea o leoleo i le nofoaga i Vaivase. Ia na faamatala foi i maua a leoleo le tulaga na oo atu i ai i Vaivase e taunuu atu, ia e loka le fale, ae ina ua taunuu i totonu o le fale na latou matau ai o lo o i ai se naifi se i tulou o lo o taatia i le laulau i tafatafa o le faitotoa, o lo o i ai ma se samala o lo o taatia i autafa o le fale, i totonu lava o le fale. Ina ua tulei ese ia le sefe sa tu i luma o le faitotoa o le agai atu lea i le fale le taua, na latou matauina ai o lo o i ai ni pepa lapisi foi ia trash bags e fa o lo o tuitui mau i le faitotoa o le fale, fale taele po o le fale le taua. Ina ua aveese pepa nei, na latou matauina ai loa, ia o lo o taatia mai totonu le tino maliu o le ua maliu i se tulaga faaletonu. E faapena foi ina ua maea la latou galuega i ina, ia ona momoli loa lea o le tino i le fale maliu o le falemai. O isi mau sa folasia i luma o le faamasinoga, na matauina ai, sa i ai le manaoga o le tamaitai o Papalii e lē manao e fai se loia pe fai sana faamatalaga. I mau la leoleo na tuuina mai, na tuu lava i ai le fesili, o le tali, e lē manao e fai se loia pe le fai foi sana faamatalaga. Peitai, na faatino lava e leoleo lea tulaga na fai lava le faamatalaga a Sia po o Papalii, e ui o lea ua tautino mai e lē manao e fai se faamatalaga. Faamatalaga la nei na mua na faatino ona ave lea e silasila i ai ia Papalii, maea ona faitau Papalii, ona toe faitau foi lea leoleo i le mau lava lenei e tasi agai ia Sia. O le fesili la na fesiligia ai e le afioga i le Faamasino ia Fepuleai Amperosa Roma, o lea fai mai na faitau Sia i le faamatalaga saini, o lea foi fai mai na toe faitau e leoleo, ae leai ni faamaumauga i totonu o mau a leoleo a mea o mea ia na tupu. Na fesiligia la ia, ae tali ia le molimau leoleo, o mataupu ia talanoa atu i ai faatoa fai ina ua uma le faatalanoaga po o le interview, ae peitai na tali le faamasinoga o tu ma aga o suesuega a leoleo, a maea le interview o fesili ia e toe fai i ai, faitau ia le afa nei, ia le mau tusitusia po o sao, pe i ai se mea sese toe faasao. O mea uma ia e faamau i totonu, o toe foi lava i mataupu tuai foi o le notebook lava ma mea faapena. Ia, na tali lea o le leoleo e sao i le vaega o lo o faasaunoa atu ai ia le afioga i le Faamasino, peitai e leai se mea faapena na tupu ma e mau e molimauina lea tulaga ona o le leai o ni faamaumauga i totonu o mau ia na tuuina atu e leoleo. O le isi vaega na fesiligia e le Faamasinoga, ua uma lava le mataupu, e le i vaai lava le Faamasinoga i le naifi po o le samala lea e taua i molimau nei, aua sa tau foi e le molimau a le fomai sa faia le suesuega o le maliu, ia le samala lava lenei. O tu ma aga o faamasinoga pei ona taua e le afioga i le Faamasino, o a uma auupega sa faaaoga i se faalavelave e avatu i totonu o le faamasinoga as evidence. Peitai o lea ua uma lava ia molimau, e leai lava se mea ua aliali. Ona fesili lea po o fea la o i ai le naifi ma le samala, ia peitai na fatoese le loia a le itu a leoleo ma faapea, ua motusia ia le sootaga a leoleo ma le alii leoleo lea sa taitaiina ia le suesuega, ia mo le silafia e le atunuu le faalavelave foi lea na tupu mai na tagata valeina ai ia le se alii leoleo suafa ia Peni Amina Perite. Ia o ia tonu la lea sa faauluulu i ai le faamasi ia le suesuega. O ia foi la lea le taua e le loia leoleo, ua maliu ia Perite, ia ma motu atu ai lava ma le motusaga. Peitai la i suesuega lava le tatou polokalame, na fesiligia ai nisi sinia o le Matagaluega o Leoleo. O le a le saoga o le tulaga lea o evidence a leoleo, a maliu le tagata sa faauluulu i ai, e le iloa atu ai lava ma mea faapene. Tali e le alii loia a leoleo sinia lea, e i ai lava le potu po o le fale faapitoa i le ofisa o leoleo e teu uma ai lava mau nei evidence a leoleo. O mea uma la nei e avatu le taimi o le faamasinoga, peitai, afai ua leai ia pei se talaulu na aumai foi lea faapea, afai ua leai se naifi ma se samala i nai potu faapitoa, i o lona uiga se i tulou, ua fai foi la vae o evidence a leoleo. O le tulaga taatia ai le mataupu i le taimi nei, ua toe tasi le molimau lea e faatali, o le molimau la lea e taunuu mai nei i le masina fou, ona toe faaauau ai lea o le molimau faaiu lea a leoleo i le aso 11, ma o i ina foi la iloa ai pe i ai ni molimau a le itu tetee e valaauina pe leai foi le mataupu lenei. Ia e mataulia foi o le mataupu nei, lea foi o lo o oso mai ai ma le isi moliaga faasaga ia Lise Marie ona o tuuaiga foi lea faapea e aafia ai lana afioga i le Palemia tausi i le mataupu lenei, ma e ese la ia le faamasinoga o lo o alo atu la i ai le mataupu lena. Ia o le mataupu lava ia lenei o lea ua faagasolo o le a foi nei o moliaga ia e ono faasaga ia Papalii. Ia o se otootoga atu lena o le mataupu lenei ia Papalii isia i luma o le faamasinoga. Faafetai Lagi. E leai se court order o aumai faapea mai ia maua mai evidence ia o le samala ma le naifi. E leai se. E le o se taimi nei e le o i ai, mataulia foi le le i uma ia le mataupu. O le taimi nei e le o i ai, a o vaega la e ono laga e le itu tetee ia po o le vaega lea o le defense pe a pe a faapea e oo i le taimi e faataunuu ai le latou pitolaau pe valaau ni latou mau ma tulaga faapena. Faafetai Lagi. Ia, ua vevesi le atunuu. Ua toe o nai aso faitau aso ona tatou oo lea i le faiga filifiliga a le atunuu. O le a sau silasila i le faiga palota i Samoa ma tulaga o i ai le atunuu? Ioe, o tala o lo o ave mai fafo, o le taimi lenei ua vevesi le atunuu. A tau le upu vevesi, ua matua vevesi lava Samoa. A o le tautino atu, e leai ma se gaoiga o Samoa i le latou faiga palota. Filemu mea uma, pau le vaega lea ua vevesi ai nei, o le aveeseina uma lava faailoilo, e le gata mai i laupapa foi e faailoilo i le aualatele, a o luga foi o upega tafailagi. Pei o i ina lea ua ave i ai le faamamafa Vaega Faaupufai i le taimi nei, aua lava ne i ai sina mea e aliali ae i luga. Ia matau mai, o lea matou e matauina i le taimi nei, o la foi ua amata, o la ua iloa ua tapuni ia faalauiloa, ia ae tatou te i le share mai e lea o se a foi nei, o se faalauiloa a lea ma lea, pei e taumafai, pei ua i ai le tulaga o le taumafai e faaleaga le isi i le isi. Ia o le tulaga la na o lo o i ai, ia a o faagasologa e pei o tapenaga e oo lava i le Ofisa o Faiga Palota, ua mautū uma a latou vaega o fesootaiga ma le au tusi tatalo, faapena ona maea ona faataatitia, faapena foi scrutineers. O le o le isi vaega sa matou matauina, o le tele o le au scrutineers lea ua i ai, ae ina ua fesiligia ia se tasi foi o sui tauva, o le tali na aumai, e i ai lava mea tutupu, i oso se mai a se isi i le taimi o fai le paloka, ia la e standby scrutineer foi lele pe ua faataia e matou le atu i le aso na fai ai ia le aoaoga, oka oka pe ua tele atu le au scrutineers i le aufai paloka i le taimi lenei. Ia o le tulaga lena, ia o tapenaga lava, tapenaga mamao foi lele i ai se faalavelave po o se mea e tupu, ia o la e lava sauni lava tapena le sui tauva matou ia i latou foi tapenaga o le palota. A o le itu lava ia o Samoa, filemu Samoa e leai se pisa. Ia o le tatalo foi lena ma le tuualalo lena o le tele o sui tauva i tagata palota, ia saogalemu le faatinoina o le palota a le atunuu, aua ne i i ai se vevesi, aua ne i i ai se pisa po o se tulaga faapena. Ia agai tagata ia fai lava lana ia palota. A o le isi mea ua matou matauina, ua le iloga se paganoa e savali atu ai fesili mai, o fea e te palota ai? A o ai te palota ai? Ia, ua i ai la le gagana lea ua alu nei a le atunuu, e, o a faapea o au la e fesili mai ai, e, ou te palota ma le Atua. Ia pau na o tali ia pei ua alu i le taimi lenei foi lele, e tautali ai lava ua masalosalo solo tagata i le taimi lenei po o ai e palota ai mea lea ma lea. A o le tatala atu lena i Samoa nei, filemu mea uma, ua matau foi, ua tele foi le au alafau mumu i inei i le atunuu. Ia ou te iloa latou nei ua omai aua foi le faiga o latou nei sa resitala mai foi lele i luga o upega tafailagi, ia ma o lea ua agai mai nei e faatino latou palota. Faafetai Lagi. Correct me if I'm wrong. Se i fai atu lava lau fesili lea. E moni o lea e faapea e taofia le Facebook for 2 days ona o le faiga palota i Samoa? E leai se mea faapena o tupu. O le fautuaga lena sa avatu, ia o le mea faapena e leai se. Sa i ai le manatu foi i le ina ua fesiligia foi ia le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota i se taimi ua mavae i le tulaga lea. O options la ia sa tilotilo i ai latou, e mafai ona tapuni ia le ia le Facebook na o le taimi lava e faatino ai le palota, mai le 9 le taeao i le 3 i le aoauli, ona toe tatala lea ae faaavanoa foi lele le traffic o le online mo le faagasologa o le palota. Ia peitai e leai se tulaga faapena o i ai, e le o taofia ia le a foi nei ia le matou Facebook i le taimi nei, o lo o tatala lava ia taofi o mea e manaomia ai communication o results o le palota. Ia e le o e sese la lena faamatalaga. Ia, faafetai ua manino mata o le vai i lea vaega. Vaai atu ma tilotilo atu i luga o api o foliga, pei ua faifai tetele ea le mataupu a Anoamaa 2. E i ai sau saunoaga i lea vaega Lagi faamolemole faamalamalama. E sao lelei lava, ua maua nei foi lele ua tau tuuai solo i le tulaga faapena. O lea foi ua matau atu o la foi ua amata ona tau tatala mai nisi talavou o le itumalo o le tulaga lea. A taulia foi o lea sa saunoa ia le afioga i le i le Taitaifono, o ia po o le faipule foi o le sa faipule i le itumalo ia Fonotoe ia po o i le tulaga lea. O lea la ua sau ia le tele o tala faapena, ua pei la ua vaeluaina ai la o le taimi lenei, ua avea le mataupu nei ma mataupu pei ua amata ai ona toe sasi le silasila foi lea a nisi palota i le tulaga lenei ua oo mai, le tulaga lea ua tulai mai, ona o lea na saunoa ia Fonotoe e na te le o iloa pe se ia le tulaga lea o taua i ai ia pataulia foi, so se fono faavae lava, o le taitai pono e saini i le tusitupe, saini siaki. Ia lea na saunoa ia Fonotoe na te le silafia le tulaga. E oo foi la i ua na fesiligia la ia se tasi o sui foi o Matagaluega o Tinā ma Tamaitai lea e i ai le poloketi i lalo, i le tulaga lenei, ua lea na tusi ia Fonotoe i o i le Matagaluega. Tulaga faapena e faatea lea o o le popolega la lea e maua mai nisi foi o sources a maumau tutu mai o i le itumalo. Ua o le tulaga foi lele ua le mafai ona pei e tauminoi e fai se faaiuga ona o le palota. Ne i te i ua fai atu se faaiuga tuli ai ma ai pe faasala ai ma ai, ia ona afaina ai lea o le palota i le tulaga faapena. Ia o le tulaga la lena e le o fiafia ai nisi o i latou ona ua pei o le a faamuamua ia le tulaga o le palota, ia a ua le tilotilo foi lele i le sao ma le faamaoni o le mea na tupu. Po o ai lava le na aafia i le mea lea, ua tatau ona i ai se faaiuga foi lea e le gata i le itumalo, ae afai e faamaonia mai ai ni mea faapea, ia o le Tulafono e tatau ona agai i ai. Ia o le taimi nei, ia o le tulaga la lena o lo o i ai le fua folafola e Lauofo e malaga i Niu Sila, ia e fai le su faasaga foi i nisi o tusitala o lo o faapena ona fai mai saunoaga faapena i luga o le upega tafailagi. Manatua foi e i ai le polokalame sa faatino mai se tasi o polokalame a le tautai ae, ia sa saunoa mai ai se tasi o sui faaolioli ia Toomata, ia le foi na saunoa saa Toomata i le tulaga o lo o taatia ai ia le polo ia le i le mataupu i le taimi nei. A o le mea lena lea ua lo o tu mai mai ia atu i le taimi nei na le mataupu lenei, e ono oo le mataupu i le Tulafono. Ia ae pau le mea pei o lo o tau ama mai i le taimi nei, ia se i maea le palota i vave ave se isi o maimau ai le lena e kisi ia tulaga la lena. O le kisi e mea taua ala ala. Se a mea taua le taimi nei a o lava nei koe whai ka e lo sui tau vā ia tagata palota i le taimi nei so o se itumalo lava o le vaega lena lea ua fai ai nei. Ua kasi ala fesili lea o ka taimi langi faamolemole a ua kali le Palemia i le feagai ma tuuaiga lea faasaga ia te ia. Se fai sau saunoaga i le tamaitai ia le Sao Faapito. Lelei, o le feiloaiga ma Tusitala na fesiligia ai le tulaga lea o le a foi nei, o le faasea foi lea le Vaega Faaupufai a le FAST, ona o latou le Malo tausi. Ia e tusa ai la ma tu ma aga foi lea o protocols ma Tulafono faapena a Malo tausi, e le mafai ona latou toe faia ni tulaga foi lea o le filiina o CEOs, ia pe ova atu foi ma le tupe faatapulaa, tupe tetele mo tala ni nonogatupe. Peitai, ia o lea ua tasi, lua, ua tolu ia tatou faauluuluga ua fili e le Faigamalo tausi i le taimi nei. O lea la na mafua ai ona tusi loa ia le Taitaifono o le FAST i le Loia Sili, ona o le tulaga lenei o le tali na tuuina mai e le Afioga i le Palemia tausi. Ia, A ua oo foi i le taimi e omai ai le fasi ua avea latou ma malo tausi, ia ona fai foi lea o se latou mea faapea, a o se tali foi lele pei na o le tuli mai, ia ae le i pei e le malie foi lele i le isi tulaga. Anyway, na toe faamalamalama mai mulimuli, o le faagasologa lava lea o galuega a le PSC, ia po o le Faalapotopotoga o lo o vaaia galuega a le Malo. O le a foi nei, o avanoa foi nei, ua leva ona faasalalau mai le masina o Aperila. A i ai foi la taimi faatapula e tuu i ai. Ia, o le tilotilo la ia a le Malo tausia, afai la ua uma le konokarate a lea tagata sa taitaiina lea Matagaluega, ia ua oo le taimi e faasalalau ai. A oo foi la le taimi e uma ai loa le konokarate, ia see ese lena tagata, a ia vave ona oo atu le amata ia le tagata o le a suia, ina ia faagasolo pea galuega a le Matagaluega, aua ne i i ai se motusia foi lele i le faagasologa. Ia o le tali la lena na aumai e lana Afioga e tusa ai foi ma le faasea na tuuina atu e le Vaega Faaupufai. Ia, ae pei e sao ai le Afioga i le Sao Faapito, se i omai foi po o le ai le faigamalo e pale mai, ia a oo foi i le taimi e malo tausi ai, fai se latou mea ia i le latou taimi. O taimi nei, le, o taimi nei tagata uma ua matua faaeteete tali e tuuina mai i le media i le taimi nei. Moi lava. Ua faaeteete lava ia faamatalaga e tuuina mai. Ia e tonu lava e togi muamua fai lele pei e faalekeakea. Ia sau e tu faamalamalama mai ina ia kava i le vaega lea sau muamua. Ua vevesi le atunuu, faafetai tele lava Lagi ona o le tatou taimi. Faafetai o taimi taua e faasoa aua le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai tele lava mafuta mai. Talitonu ta feiloai foi i le vaiaso fou, ia i le alofa o le Atua. A ia manuia lava toega o totoe o lenei vaiaso. Tau amata. Manuia makuekisi o sa. Ia. Soifua, faafetai Lagi, faafetai. Ua faafofoga le faasoa mai le tamaitai ia Lagi, ia ua ia ua faaikeeke uma tagata i Samoa i nei mau mea, aemaise lava le media. Faasoa ma le afioga ia Taulapapa pe a taliu mai. Stay tuned. Be back. Is cooking. Ou te fiafia e faalauiloa atu i le mamalu o le tatou atunuu, faailoa atu o lea ua mafuta mai le tatou Malo. Ia, e o le afioga ia Taulapapa ua masani ai foi le mamalu o le tatou atunuu. Ia, se faasoa foi aua lenei aso, a o tau tulalata atu i le faaiuga o le vaiaso, ia aua le faamoemoe o le atunuu e ala i le faiga palota. Soifua manuia lau afioga Taulapapa, vaeane le suafa i lenei foi aso, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, e avatu le tulima faatalofa i lau afioga, faatonu o le polokalame TV Samoa mai San Diego, ia aemaise foi le Aso Sapati o le Atua. Malo le soifua ma le lagi e mama. Talofa atu i lau afioga i le Taitai. Tai. Malo faafetai. A taula ia manatu o lea ua ua la foi le tau o le upu ua luluti taimi o le taaloga. Ia o lo o faatalitali ai le atunuu i le aua le faiga palota. Ia o le e mafai ona ou faapea atu o le toe aso nai muamua, ia po o le toe vaiaso foi nai muamua, ia aua le faatali a le atunuu ia i le faiga palota aemaise o faiga filifiliga a Samoa, ia aua se Malo fou. Ae ta te le i oo i le vaega lea, e i ai le mea lea ou te fia faasoa ai i lau afioga Taulapapa. O lea na aumai le lea ua o fai lava le taufaaleaga, taufaaleaga, taufaaleaga. Okay, so, a o lea na aumai le finagalo o le afioga ia Tuilaepa, e ua toe faia nei mea o road show, po o nei mea o faalauiloa. Ae matau mai, lea toeitiiti lava oo i le aso fai o alu lava le latou faalauiloa ma le faiga show. Ia, o le a le uiga, o le a se aemaise o finagalo Taulapapa. O le a le uiga o le saunoaga a le toeaina, a mataulia o lea na fesili le atunuu. Ia aua se tofa ma se faautautaga i le mamalu o le atunuu. Pe o le a se mea ua sui ai le mafaufau o le toeaina ma le agaga faaaloalo, Taula. Faafetai. E muai avatu le faatalofa i si o tatou atunuu e afua mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia o lenei foi aso o talaia puipui o malumalu ulufale ia le au kerisiano. ia aemaise o le tatou atunuu, ia aua foi o lea ua mavae ia lo latou Aso Sapati, ia a o tatou o lea ua fetaui i totonu o lenei Aso Sa. Ia tatou te ave pea le faamua i le Atua, ia aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o faapea ona latou laugaina le talalelei. Ia, ae o le a ta o loa leaga foi e fuafua foi i le taimi e pei foi ona i ai le polokalame, ia, ae faafetai mo le avanoa e pei ona i ai lenei aso, ia ma se faasoa foi e pei ona e faafesiligia. O le mataupu e pei ona e faafesiligia, ia, e moni au, e i ai lava le muagagana a si o tatou atunuu, o le toe aso sa, o le toe aso nai Moamoa. Ia, ae le gata foi i lea, ia o le pei lava o le toe vaiaso lenei, tatou te tilotilo i ai, ia ua tulata, ua lukaluka ia le gataifale, ia pei o upu ia a le atunuu, ia aemaise foi, ia ua tatou faitau aso, ua uma le faitau masina, ia aemaise foi ua faitau aso, ia ona ua vave ia le faiga palota e pei ona i ai. O le faafesili, e moni, o lea sa aumai lava le finagalo o le ia Tuilaepa, aua toe faia lea mea o le road show. Ia, ae ia e silafia lelei, ua happen, ua ala ona tupu ia le road show mai le 2021. O le tausaga lea, ua mafai ai e se vaega faaupufai ona faatoilaloina pe ua faafaiainaina ia le HRPP mai le 40 tausaga. O le tofalaiga la i le Vaega Faaupufai lea pei ona i ai le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le latou toe soalaupule. A tatou tuu i le upu o le road, o le show, o le upu faapapalagi. E a tu le road, o le auala. A show, o lona uiga o se faaaliga. E leai se upu faa-Samoa e mafai ona tatou o se auala ma tatou fai ni shows i luga o ni taga po o ni siva po o ni mea i luga o se auala. Ae i ai le gagana e pei ona tatou taumafai e sue lava e si o tatou atunuu se upu e taulatalata i ai i le savaliga lea. Ona faapea lea, pei o lea ua o e soalaupule, e toe afua ma toe o agai i tua i itumalo. O le agaga faafetai lea, o lea faatoa vaai lea o itumalo ua savalia, ua savalia e e o lo o i ai tofiga pei ona i ai le tulai mai o le Vaega Faaupufai, se i o se i sasaa le fafao, se i o se i tulima, se i o se i vaai tu avatu aumai. O le uiga lea na ala ai ona fai. A o le tu ia ma le aganuu a Samoa, e leai ua masani ai. E le o se upu fou la lea upu o le roadshow i le gagana faa-Samoa. E pei o se faataitaiga Tui, o lea e te alaala i Samoa, po o i Apia, po o ai lava, po o fea te mea e matai ai lea. Ae a oo ina fai ia mea e te matai Savaii, e te alu ai i fonotaga a le nuu. O le a la le uiga o le upu o le mea lena e te alu ai? O la e te alu e te ofi i totonu o le nuu i le latou fono o lo o faia. O lona uiga o la e te alu e lava ia le tofa e te alu agai ai e te saili ai ia i le fonotaga a le nuu. E tai pei foi la o le roadshow. A lea la ua o nei se i o se i saili le tofa. Se i o se i avatu aumai. O le manaia foi o le mea lea, e le ua avatu e alu ai ma le upu lea, o le o e ave se tuualalo. O le avanatau e pei o se o e faaali atu se finagalo. O e avatu se tuualalo i itumalo, aumai so latou finagalo i manatu lea ua o atu ma le Vaega Faaupufai. Ioe, o le manaia la o le mea lea e pei ona saunoa i ona tatou vaai ai. O i foi, tatou te iloa ai le faipule sao la e alu e tautua lona itumalo. Aua o le mea moni lava, e uma le faiga palota, u mai le tua pei o le pese foi lea a Misilupe. O ia, ae foi a u mai lou tua, ia, e faapena. Pei o le mea lena tatou te tilotilo agai i ai i lenei vaitau. Ae ua o le saunoaga a Tuilaepa, pei o lea ua aumai i i, o lea ua fai mai aua ne i toe o leaga. Leai, o la e fai le va o le tofa ma le faautautaga e o e feiloai ma itumalo. E te o se i sasaa atu ma aumai e pei ona ou faaalia i le taimi ua sola. Ae moni ai au, lea ua saunoa saunoa fai mai e leai se roadshow, a lea ua oo lava i le vaiaso lenei, o lea vaai atu o lea e oo lava. Ua le iloa la po o le a le uiga na ala ai ona manao e taofi, a lea ua pei ua, lea ua uma ia na faalauiloa ia le e le FAST ia le latou i le vaiaso lea, ua tau lelei le taamilosaga. A o le vaega lea, ia ma se i tulou foi le SAP, o lea a uma ona oso i i, oso i o, o lona uiga, o lea e feosoosofai solo, po o fea tonu lava le mea e maua mai i i, a uma atu i i Tumua, ia o i Savaii, ia uma Savaii, ia oso agai i i. O le mea lena, ua le mau manatu, ua le maumau ni o latou finagalo e tapena ai se faamoemoe. Tatou te vaai foi la, e le o se mea, e le i tapenaina lo latou tapena i le faamoemoe lea. Ae a tatou vaai i le suiga na sui ai e le Tamaitai Palemia ma taofi loa ae o e fai faiga palota, ua leva ona tapena le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aisea? Tapena mamao, tapena mamao ia oo atu i le tausaga fou, a lea ua leva ona tapena le faamoemoe a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ina ua oso loa le manatu o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le SAP, e faigata ia ona tapena le FAST. Ae leai, e pei lava o le mea fua. Lea ua tatou vaai ua taamilo lava, uma lelei le faamoemoe. E pei o se tali atu lea e pei ona i ai, ae o lea lava ua aumai le finagalo o le Taitai o le Itu Agai, a o lea tatou te vaai, se aua le, se i tulou le atunuu, e le, aua le tau faavalea le atunuu, ua malamalama Samoa. Ioe, e le o le mea foi lea e pei o le upu foi lea, aua le togi le moa ae uu le afa. Ioe, aua tatou te faapea e faalata ai si o tatou atunuu. Ia pei o le upu foi, aua le manumanu i le i'a ae mau ai le upega. Ua valalata faapenei, e iloa ai i i le tautai matapala tapena. Ia lea ua leva ona tapena, ua uma ia roadshow a le FAST. Lea ua tuu le avanoa se i o ai ia faipule, tuu atu le o latou, tuu mai lima ia o latou itumalo, latou te soalaupule ai mataupu aua le lenei foi palota. Ia o lea ua toe nei toe 4 aso taunuu le faamoemoe. Ia e pei o se tali atu lea uso i lau faafesili i lau Afioga i le Faatonu. Faafetai. A o ta i ai i i lau faasoa lea, perhaps po ua vaivai le toeaina e tali fesili a tagata. Ua na o le maua o se toeaina i fesili ia e fesili ai ia i roadshow a latou pe a fai, i latou faaali latou anavatau, ia ona tuufesili lea o tagata. Ia o isi fesili ua tau le iloa e se toeaina tali. Pe le o le mea lea ua le toe manao le toeaina e toe fai ni mea o roadshow, ua matua foi le soifua o se toeaina ia Tuilaepa vaeane le suafa. Sou finagalo. Mea la le iloa ai mo le mea lea e eseese ai ia mea e fai mai o le polokiki. O le uiga tonu lena e moni lau saunoaga, e le gata i fesili, e pei la ona e silafia le tali a le toeaina, ia se i tulou le aufaigaluega. Ae a e tagai i le kilipi foi lea na tali ai le toeaina i le fesili a le sea, se i tulou lea ua taua, lea na fesili ai le sea. Ua e faafofoga i le tali a le toeaina? O le mea e tatau ona faapea, ia, lau susuga a le sea, lau susuga o le tama o le faaao foi o le Ekalesia, ae faafofoga i ai, lea o le a tali lau fesili. Ioe, pei o la e tali faatamaitiiti foi le, e le o iloa le va mai, e moni ai la lau saunoaga. Lea la ua lafo, ua pei ai o le polokiki palapala foi lea. E moni ua le iloa e se toeaina tali ona ua tele le mau fesili ua agai i ai. Ua i ai foi le isi fesili lea na alu atu latou e fai mai, o le a le mea ua e le tali ai ia Laauli? I le tulaga e pei ona e le o malamalama ai latou i le mea lea e faapea ai lea na saunoa i ai Laauli i le aoga. O oe na ave i le aoga a le polofesa, o ia, na ave i tupe a le Malo, a o ia, A o Laauli, na alu lava ia i tupe a ona matua. A ua le iloa ai foi la le toeaina i na tali, ae pei ua tali mai foi lea, ona e vaivai. A ua pei foi lele e foliga mai e faapena ia, ae pei o le uiga lena ua avatu ai, ia o lea ua tau mai ai i i, o le polokiki palapala, o lea ua toe u le au ia i latou. A o lea ua toe tau mai i i latou te le o tapena se polokiki e silafia ai le mama, ona o tali. A tali mai, ua le iloa tali le va feagai ai ma faifeau po o faafeagaiga, ua le iloa tali le va ma tamalii o le atunuu. Ae pei foi lele ua tuufau pea o le tamaitiiti. A ia o lea o le a tali atu lau fesili. Ioe, e pei e faapena le uiga, ae moni lava lau saunoaga, masalo ua tele fesili ia ma tali ia ma mea ua i ai, ua fetuunai e le toeaina, ua faigata tele fesili a le atunuu. Mea na ua tau fefe ai le toeaina toe alu i ni roadshow, ne i te i ua maua ane ai se isi, pe maua se mea, pa se mea, ia ona afaina ai loa lea e pei ona saunoa le Aki e pitopo, toeitiiti lava maua se isi. A, toeitiiti lava pa se mea, maua se mea, ia ona afaina lea. Ia ma le faaaloalo Tui. Faafetai, faafetai Taula. Toe tasi lava lau fesili ona o le tatou taimi. Ia, o le maua foi le susuga i le faafeagaiga, ia, auauna a le Atua lea sa, ia, po o le masina lea na tea nei i le faalauiloa foi a le FAST. Lea sa saunoa le toeaina, ia, mai lava i le lona ao e tau i ona tamaima'ivae, ioe, e FAST atoa. A, a lea ua i ai FAST, nisi foi tagata ua faapea mai ua faaituau ma tulaga faapena, ua tau afaina ai foi le susuga i le faafeagaiga i totonu o le vaega le, ia, le EFKS ma tulaga faapena. Ae o lea na faaali manino lava e le faafeagaiga, o ia sa i ai i le taimi o le faamasinoga. Ia e ala ona au le FAST, leaga pau lea o le Vaega Faaupufai e alolofa i le talalelei. So finagalo faamolemole lava Taula. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai, faafetai. Ae ta te le i oo atu e pei o le aumaia le faafesili ona o le ta taimi, se i ou avatua lava le tali a le sea. A, e aumai manino ai i i le tuuaiga lea o lo o faapea o fanua, fanua, le TRA lea o 8, a. Ona o le faafesili a le, lea na fesili ai le sea, o le faipule o le HRPP sa la talanoa, o le faipule. Aumai uma le faipule lea, aua ia le faiga o le alalaupapa lea e alu atu se i tulou mai i Tumua seia oo i Savaii. A, lea la ua i ai le tala, lea na fesili ai loa le faipule, oi le sea i le faipule. A, o le a la le mea e oo atu i lena vaitau pe afai 35 tausaga o toe soifua se isi o outou? A, ae le tali le faipule ae toe fesili ai le, o ai la e totogiina le aitalafu? Ae saunoa le faipule ma le manino, e le i tali atu Laepa i le fesili lea na avatu e le sea e uiga i le mea lea, ae tali le faapea mai, e totogi i fanua. Lea la ua tatou iloa la i i ma le moni o le mea lea, o lea ua uma ona ua leva ona faataatia fanua aua mea ia o aitalafu ia a le Malo i le vaitau o le faigamalo a le HRPP. A lea ua saunoa, e le i saunoa se sui o le FAST, e le i saunoa se sui faipule po o se isi lava itu. A lea ua manino i le ata o le vai, o lea ua saunoa le faipule i le sea. A o le afioga i le susuga i le faafeagaiga, o le taiulu o le Ekalesia Metotisi, tulou le Ekalesia o Taga. O lea ua tau manino mai, ma lea foi ua faailoa manino e le sea, o ai la e totogiina? A lea ua fai mai, e totogi i fanua. A pe a oo o le tasi lena point o lea la ua faamaonia mai ai i i, e i ai fanua o lea ua uma ona tapena i ai le HRPP ae le i sau. Aisea? Leaga foi o lea e le i maua mai tupe ia. O lea e le i sau tupe ia. O lea ua vave ona maua e le FAST taofi. O le agaga la, a tulai mai le Vaega Faatuatua le Samoa, o lona uiga, o i ina e tatau ona ato ai loa i tai e aua ne i toe atoa le aau, ato ato mamao atu ia lilo atu ai le TRA lea o 8, aveese, aveese, leaga o lea ua tatou iloa, o lea ua tau mai lava e le faipule o le HRPP, o lea ua i ai fanua. Ioe, aua lona lua e pei ona e faafesili ai, o le manaia o le tali a le susuga, se i tulou le faafeagaiga, mai lava i ona ao seia oo i ona tamaimaivae. Aisea? Ua ala ona tali faapena le faafeagaiga, ona e lagona le matuitui. Afai e i ai se isi se i tulou, afai ou te alu i seevae o le faafeagaiga lea, ae sau le faafeagaiga lea e tu atu i i, o lona uiga e matua matuitui le mea. Aisea? Leaga foi o le tupe lea a le Atua. O le tupe lea a le Atua na aumai i le lalolagi, o faifeau. E sa ne i loteina e se tasi. E tasi lava le tagata e ma feagai na o le Atua. A o le mea lea ua oo i ai tatou Samoa, ua le iloa e latou le va ma faafeagaiga. Lea la ua saunoa i ai le faafeagaiga lea, se mea i faigata. O le tu i totonu o le faamasinoga, o ia le tasi na lavea ai. Na i ai i totonu o le faamasinoga lea, talu ai se a? O lafoga a faifeau. A ia e manatua lelei lau susuga Tuilaepa, o tax sa i ai faifeau, ua leva ona tipi le tax a faifeau. A avatu nei le alofa i le faifeau e $200. Alu taeao le faifeau faatau ia le taga alaisa, faatau mai mea i o. O le a le tupe la e tipi i o? A alu atu le faifeau, sa tatau ona faapea, o le faifeau, e le tipia la, na iloa laia lea e sao. Ae tipi le tax, la e tipi GST tax. A sau, a uma le faatau a le faifeau, e $500. E fia tax a le faifeau la e tipi? 50, 10%. O lona uiga, a faapea la e faaopoopo, faaopoopo, e tele atu le tax a le faifeau lea ua leva ona totogi i totonu o le faigamalo i lo le toatele o le aufaigaluega ma le vaega lea. O le mea lena e pei e tagi ai le loto ma mafaufau i ai, e moni lelei saunoaga a le faifeau. Tasi lava lea o le ekalesia o lea na lui e Tuilaepa, e EFKS. Aisea? O le a mea ua latou taumafai? Ae manatua, o la e totogi foi la ia tax a faifeau. A lea e fai le ofisa i Kamalini, fai le faiaoga i Malua Fou, fai faiaoga i o. O la e faiaoga ai ia, o la e totogi foi lafoga a faifeau nei o lo o faigaluega i totonu o le ekalesia. A o lea ua o lava e tulituliloa i latou o lo o nofo aiga, ae tele atu. Pe avatu foi se taavale faifeau mai fafo, e le avatu avatu fua. E totogi foi le lafoga a faifeau. Tele le tax a le faifeau, o ai la e totogiina? Totogi e le ekalesia, aemaise foi o le... E pei o le ala lena ua ala ai ona ou avatu le mea lea e faamanino. E le i nofo, e le o, e le o, e le o, e le o faapea o le o i ai se lafoga a faifeau. Tele le sao o susuga i faafeagaiga, a ia manatua lelei e faigamalo, e le mafai ona tatou loteina le tupe lea ua aumai, o le tupe lea o faifeau, o auauna ia a le Atua, tatau ona tatou faaeteete ai. Ia tatou o a isi mea, ae taatia le aufaigaluega a le Atua. E tasi lava le tagata na te tutuu i le aufaigaluega, se i tulou, na o le Atua na te faia. A o nisi tulaga uma ma latou toe faapea mai, a le a tau maua, faapea toe foi loa le HRPP, toe tatipi ia lafoga. Ia o i ina la, o le a i ai se isi mea pito sili. O le mea lea, ia ona o le ta taimi, ae manatu foi i lau susuga, ia faafetai mo le avanoa, ia ona o lo o i ai foi nisi o vaega foi o polokalame o lo o mulimuli mai, ia ae manatu i tulaga e pei ona i ai lenei afiafi, Samoa e, ua tu lalata ia tiu, ioe, ua lata ia tiuga ma tatia, ia aemaise foi o toe aso nai muamua ma le ulutala o le polokalame lenei aso, ia tatou saili le poto, tatou vaai mo le lumanai, vaai o tatou fanua i Alalaupapa, vaai le tatou fanua i Tano, lea la totogi, o ai la totogi, e le o tatou, pei o le upu o tatou nei, a o ai taeao, fanau ma a latou fanau mo le lumanai. Afai la tatou te alolofa, agai mo le lumanai o Samoa, saili le Vaega Faaupufai o lo o alolofa moni mo si o tatou atunuu. Saili le Vaega Upufai o lo o i ai se faatinoga a le a outou faafofoga, o le HRPP, o le Vaega Faaupufai o le aiatatau a tagata. O le vaega a le Samoa Support, o le vaega lea o le Samoa, vaega lea a Fiame, le vaega lea o le SUP, Samoa United Party, e uiga e tasi. A o le a le faaupuga a le vaega lea o lo o aumai e Laauli? Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tele ia, upu o le faatuatua ma le Atua. Ia, e lafo atu lo tatou atunuu, lau faafofogaaga Samoa, ia e pei ona i ai lenei itula o le afiafi, vaai le Vaega Faaupufai e latou te alolofa aua measina a le atunuu, ia aemaise o fanau mo nei ma a taeao, ia aemaise o le tapenaina i lenei vaiaso, ia sao mauli lau faiga palota Samoa. Masalo e maua se isi taimi o lenei vaiaso, ia aua foi le afioga i le Faatonu ia Tuilaepa, ia e mafai ai ona ma toe soosootauau i nai toe aso o totoe, ia ae le i alo atu le tatou atunuu mo le faiga palota. Ia, le tali atu lea i lau afioga i le Faatonu, ia mo le avanoa e pei ona i ai. Malo faafetai Taulapapa, o lea ua e saunoa ua pau foi le tanoa i lau afioga, ua faafofoga foi le mamalu o le tatou atunuu ia i lau tuualalo aemaise foi o le faasoa i lenei aso, ia aua le faafofoga a Samoa. Faafetai foi i le faaavanoaina o ou taimi taua mo lenei foi aso aemaise o le Sapati a le Alii. Ia, ou te iloa na e ua fai si ou pisi i le faitauga o le Tusi Paia ma tulaga faapena, ia ae faafetai o lea ua maua le avanoa ta te faasoa ai. Ia, manatu e maua se avanoa e tatau ona fai se tatou polokalame ae le i oo i le aso o le faiga palota, po o le aso Tofi pe a, po o le aso Lulu. Ia, Ia, ae toe fesootai afai atu. o le aso Tofi, ia ua alu palota, aua o le aso Faraile lena i Samoa. Ae a maua le avanoa po o le aso Lulu, ia o le aso Tofi lena mo Samoa, pe manaia lena pe afai e talafeagai. Ia ona ta toe faasoa lea. Ia, o lenei itula Samoa e, ia afai o lea ua aumai le finagalo o le Afioga i le Faatonu, ia o le a se gagana foi po o se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia o le agaga lava, ia lafo i nuu le aina pe toe faafoi mai i la outou auauna. Matou te talitonu, ia o le taulogologo lava, ia aemaise lava o le a ia pei o upu e masani ai, avatu aumai, ia aua lava si o tatou atunuu. O le vaiaso ua lukaluka le tai, ia ua oo foi i taimi o faga o i tai o tatou faigamea o le tai, ia o le a iloa ai i i le vaa, o le a iloa foi i i le malolosi o le auvaa, ia po o fea o i ai, aua o i ina o le a iloa ai le auro o le afi, po o fea o i ai le mea ua aumai ai, ia aemaise o le faamanuiaga a le Atua, ia aua le toe taimi o le tatou faiga palota. Ia faamanuina, maua le soifua ma le faamanuiaga mo Samoa ma lana faafofogaaga i itu e fa o lenei lalolagi. Faafetai mo lou avanoa, lau Afioga i le Faatonu, ia ta faatofa ia, tofa soifua Samoa. Soifua, soifua, Soifua. Taula. Faafetai. Soifua. Mr. Material Man. E le fai lau supo pipi. E le fai lau supo pipi. F-A-S-T. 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 Te resi a lau au atu, ma vivi i au ngā rue. Vaai, na ala ona fai ia road show ia, ua le maua se toafilemu o le atunuu. Ua pei o le mafuaaga lena na ala ai ona fai, se i fesili le atunuu, ua le toa le Palemene ia i lena vaitaimi. Peitai, ia lea foi ua toe mananao e taofi ia road show. Afai ua le toa le Palemene, pau lava lea o le auala e tatau ona fai, o le fesiligia o le tofa ma le faautautaga a le atunuu. Lea la ua mafua ai. Ae o lau tala moni lea e fai atu. From what you're seeing right now, taimi nei i le taufaaleaga o Vaega Faaupufai o, ia aemaise lava, ia, na e tou te silafia. Afai foi e tulai mai se Malo, o le mea foi lea, e toe fekauai lava le Palemene. E toe tupu foi le mea lea. Aisea? Leaga lea e vaai atu lava i le taimi lenei, e oo lava i le taimi lenei o lea e fai mai le taufaaleaga. E oo mai lava i le taimi lenei o lea e fai lava le taufaaleaga. O lona uiga, a toe tulai mai foi se Malo, o le mea lava e tasi. E le taitai ona maua se tasi o finagalo pe afai o lea tatou te vaai atu i tulaga ia. Ua fia mapu le atunuu, fia maua se toa o le atunuu. A o lau filifiliga foi ma lau palota, that's your right. E palota le, le vaega e maua ai le toafilemu o Samoa. Palota ma le atamai, palota ma mafaufau i lou aiga, o lau fanau, ia, aemaise o le nuu ma le ekalesia. Ua outou faafofoga uma lava i anavatau o Vaega Faaupufai. Ia, filifili ma le atamai. Ia manuia tele le faiga palota a le tatou atunuu. Manuia le lau filifiliga. O au lava ia, ia, o au ia o le FAST all the way. Ae le a lava se vaega e tulai mai, tatou tatalo i le Alii e aumaia se tali moni o nei mea. Ua fia mapu le atunuu, ua fia malolo mai le tele o nei mau mea fetauai. Ua pei tatou e le o tagata loloto. Pei tatou tele tele le taufaaleaga. O le isi au anavatau e na o le taufaaleaga, taufaaleaga. E le aumai ni anavatau lelei. Ae na o le taufaaleaga, taufaaleaga, taufaaleaga. So to me, a toe tu mai foi se isi Malo, o le mea lava foi lea o le a fai. Taumafai lava taufaaleaga lena Malo ko le. Tatalo atu i le paia o le aufaigaluega, tatou tatalo mo Samoa, tatalo mo le faigamalo. O ai lava le faigamalo e tulai mai, ia maua le toa ma maua le agaga o le Atua. Se o mai lalo nisi. A tau fai o mai luga a faafefea ona fai. Aumai nisi i lalo, ua le loto maualalo, faalelei, ma se i faia le Malo o Samoa. Fia toa tagata Samoa, ua fia maua se malologa. Ia, aua o lea ua oo lava foi i aiga ua o mai e masani ua vevesi ai i luga o nei mea. Aua le avea nei mea ma mea e feeseeseai ai aiga ma, aemaise o uo ma. Mea ia o le polokiki, taatia le polokiki, le aufai polokiki. Ae na ou tatalo atu ma le agaga faaaloalo i le aufai polokiki, tau fai mai se alofa ia Samoa. Fai fuafua le polokiki. Leaga ua pei tatou i le tagata e le loloto. E Samoa e le faavae i le Atua ma nei mea e tutupu mai. Saili ma filifili lau faigamalo e toa ai Samoa i nei mau mea. Manuia le alo atu o le faiga palota. Poto. Filifili ma le poto ma le atamai aua lou aiga. We'll be right back after this. Afai o faamanatu lou aso soifua lenei aso, ia, talo masani a TV Samoa, ia manuia tele lou aso soifua, lou aso fanau. Ia, agalelei le Atua faaopoopo nisi tausaga se tele, aua lava mafutaga. Ia, foai le malosi, aua galuega e feagai ai, tausiga o aiga, ia faapea foi nai pepe fou i lenei aso. Ia, afai ua maua se pepe fou i lenei aso, ia, welcome to the world, nai fanau. Ia, aemaise foi na tinā, ia, maua lou malosi e tausi ai lau fanau. Happy birthday to you all. O le polokalame lena mo oe lenei aso, mamalu o le atunuu. Le tautua lena mo oe lenei aso. Afai foi ua sala le gagana o le tautamalii i lau faafofoga, ia matua atu i ina le paia o le tatou atunuu, faamagalo le auaunaga. Tatou, ia e lutia e puava ae mapu i Fagalele. Ua ne i galo lau filifiliga, e le o le tupe, a o le amiotonu. Aua le faataua le tofa ma le faautautaga. Aua ne i faataua i tupe, a o le amiotonu, ia, ma lau filifiliga ia sao, ia manuia ai lou aiga. Manuia faiga filifiliga a le tatou atunuu. Tatalo i le Atua, ia aua faamoemoega. Mo lenei taimi, tatou feiloai i le vaiaso fou. Se aso lenei vaiaso ae le i faia le faamoemoe. Ia tatou feiloai ai. Mo lenei taimi, faasoifua ia le mamalu o lou atunuu. Soifua.